أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Son birkaç haftadan beri Hendek Savaşı'ndan bahsediyorduk. Söylendiği gibi bir akşam önce kopan fırtınadan dolayı savaş alanı boşaltılmıştı. Müşrikler savaş alanını terk ettiklerinde Allah Teala müşriklerin savaş alanından çekilmelerine neden olduğunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Biz Kureyş'e gideceğiz ve onların bize karşı gelmelerine cesaret gösteremeyeceklerdir. Bundan sonra gerçekten öyle oldu. Sonra Kureyşlilerin gelerek Müslümanlara saldırmaya cesaretleri kalmamıştı. Böylece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye karşı zafer elde etti. Ertesi günü Hendek'te hiç kimse kalmamıştı ve herkes kaçmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara talimat vererek herkes evine dönsün dedi. Ve böylece herkes Medine'ye gitti. Hendek etrafındaki abluka bildirildiğine göre 15 gün sürmüştü. Fakat bazı tarihçilerin bildirdiğine göre 20 gün idi bu abluka. Başka bir bildiriye göre bir ay sürmüştü. Hendek Savaşı'nda 9 kişi şehit edildi. Bunlardan bir tanesi Sa'd bin Muaz. Bu savaşta yaralanmıştı ve birkaç gün sonra vefat etti. Enes bin Aus, Abdullah bin Tufel, Abdullah bin Sehel, Tufal bin Numan, Salva bin Enma, Ka'b bin Zeyd, Qeys bin Zeyd bin Amir, Abdullah bin Ebu Halib, Ebu Sinan bin Sehi ve Sakar, onlar hepsi şehit oldu ve 2 sahabe de daha önceden şehit olmuştu. Onlar Ebu Süfyan'ın ordusunu tetkik etmek için gitmişlerdi. Onlar orada şehit edildiler. Böylece hepsi 11 kişi şehit olmuştu. Süleyd ve Süfyan bin oğul daha önce şehit edilmişlerdi. Putperestlerden 3 kişi öldürülmüştü. Ömer bin Abdivud, Nufel bin Abdullah bin Mughira ve Osman bin Munabbi. Bunlar savaş esnasında öldüler. Müslümanlar düşmana saldırdıklarında Müslümanlar ok atmaya başlamışlardı. Onlara ok isabet etti ve Mekke'ye döndüklerinde onlar Mekke'de öldüler. Hendek Savaşı'nın sonucu gerçekten mucizeviydi. Bu nedenle Hazreti Mirza Beşir Ahmet sahip şöyle yazıyor. 20 veya 25 günlük bir ablukadan sonra müşriklerin ordusu herhangi bir başarı kazanmadan veya zafere ulaşmadan Medine'den ayrıldılar. Beni Kureyze de kalede bulunmaktan yorulmuş ve dışarıya çıkarak onlara yardım etmişti. Bu savaşta Müslümanlar büyük bir can kaybına uğramadılar. Sadece 5 veya 6 kişi şehit olmuştu. Sa'd bin Muaz, Ebu Oğuz kabilesinin lideriydi.
O öylesine ağır bir yara almıştı ki sonunda kurtulamadı. Bu Müslümanlar için bir kayıptı ve bunun karşılığını veremediler. Müşriklerin ordusundan sadece 3 kişi öldürüldü. Buna rağmen müşrikler tekrar Medine'ye saldırmaya hiçbir zaman cesaret gösteremediler. Böylece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği haber harfiyen yerine gelmişti. Müşriklerin ordusu orayı terk ettikten sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara geri dönmelerini emir buyurdu. Ve böylece Müslümanlar savaş alanını terk ederek Medine'ye gittiler. Hendek Savaşı hiç tahmin edilmeyen bir sonuçla bitti ve bu çok tehlikeli bir savaştı. O zamana kadar Müslümanlar hiçbir şekilde böyle bir büyük krizle yüz yüze gelmemişlerdi. Ne de daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da böyle bir büyük sarsıntı görülmemişti. Bu sarsıntıda İslamiyet'in temeli adeta sarsılmıştı. Müslümanlar böyle bir manzarayı hiç görmemişlerdi ve onların kalpleri boğazlarına dayanmıştı. Zayıf olanlar işte sonumuz geldi diye düşünüyorlardı. Bu korkunç sarsıntı onları bir aydan fazla zamanlarını aldı. Binlerce kana susamış düşmanlar son sözlerini söylüyorlar ve hayatları çok acı bir duruma dönüyordu. Bu Beni Kureyza'nın yaptığı hainlikle bu acı tesir Beni Kureyze'nin hainliğiyle daha da arttı. 2 misline çıktı. Bu hain Musevilere Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'yi huzurla, barışla terk etmeleri için izin vermişti. Musevilerin büyük liderleri bütün Arabistan'ın kabilelerinin liderlerini kışkırtarak İslam aleyhinde onları zehirlemiş ve böylece Medine'ye saldırarak Müslümanları kökünü kazımaya ikna ediyorlardı. Eğer o kana susamış hayvanlar Medine'ye girme şanslarına elde etselerdi, bir Müslümanı bile orada bırakmazlardı. Bu insanların pis saldırılarından Müslüman kadınların namusları bile korunmamış olurdu. Bu Allah-u Teala'nın lütfu ve görünmeyen güçlü bir el, bu fırtına geri püskürtülmüş ve Müslümanlar mutlulukla, tatminle Medine'ye geri dönmüşlerdi evlerine. Beni Kureyze'nin tehdidi hala devam etmekteydi. Onlar hainliklerini ortaya koyduktan sonra kendilerinin hiç kimseye onlara karşı gelmeyeceklerini zannediyorlardı. Fakat bu planların sona erdirilmesi gerekiyordu. Onların Medine'de bulunmaları Müslümanlar için otların içinde bulunan yılanlara benzemekteydi. Bu yılanın evine gitmesine izin veriliyor muydu acaba, yoksa orada mı kalacaktı? Bu planları sona erdirmek için Beni Kureyze gerekli olan şekilde muamele görmeliydi. Bu Beni Kureyze Savaşı olarak da bilinmektedir. Bu Zülkade 5. Hicret'te Mart, Nisan 627 AD'de gerçekleşti. Bu Kur'an-ı Kerim'de de zikredilmiştir. Allah-u Teala कुरान करीम में भी इस बारे में जिक्र आया है। अल्लाह ताला फरमाता है कि वो अंज़ल अल्लज़ीना ज़ाहरूहुम मिन अहलिल किताब मिन सयासीहिम kitap ehillerini kaleden aşağıya indirdi ve onlar yardım ediyorlardı. Onların kalplerine terör indirdi, korkuyu indirdi. Bazıları yakalandı, bazıları da onların evlerini, bahçelerini
mallarını, hiç ayaklarınızı basmadığınız toprakları sahibi etti. Allah Teala'nın her şeye gücü yeter. और उसने उन लोगों को जिन्होंने अहले किताब में से Beni Kureyza'nın tanımı kısacası şöyledir. Onlar Musevi kabilelerdendir. Kureyza neslinden gelmişlerdir. Medine'den birkaç mil uzakta çok güçlü bir kalede otururlardı. का वारिस बना दिया और ऐसी ज़मीन का भी Beni Kureyza'nın kardeşi olan Beni Nazir de Hazreti Harun'un neslinden gelmişti. दायमी कुदरत रखता है। Kardeşlerden birisi Beni Kureyza olarak bilinmekteydi ve diğer kardeşi ise Beni Nazir'di. Bunlar Hazreti Harun'un neslinden gelmekteydi. Bunlar daima Beni Kureyza olarak tanınmaktaydı. Bu savaşın özgeçmişi bundan önceki hutbede zikredilmişti. Beni Kureyze Müslümanlarla yaptığı anlaşmayı bozmuşlar ve bu savaş devam ede gelmekte ve onlar Kureyşlilere yardım etmişlerdi. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le yaptıkları anlaşmayı bozmuşlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Savaşı'ndan sonra orada serbest kalınca şehre geldi, Medine'ye geldi. Sahabeleriyle birlikte silahlarını bıraktılar. Sonra Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın evine geldi ve ondan su istedi. Sonra başını yıkadı. Yine hadiste de belirtildiği gibi banyo yaptı ve Hazreti Ayşe'den kolonya istedi. Sonra öğlen namazını kıldı. Hazreti Ayşe'nin bildirdiğine göre bir kişi geldi ve bize selam verdi. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i çağırdı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona çabucak gitti. Ben pencereden bakıyordum. Ben Hazreti Biha kalbinin kapıda durduğunu gördüm. O yüzündeki toprakları siliyordu ve başında da türban vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayvanının boynuna doğru eğilmiş, yaslanmıştı. O kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e "Ey Allah Teala'nın Resulü, siz silahlarınızı bıraktınız ama biz daha silahlarımızı bırakmadık" dedi. Başka bir hadiste siz düşmanlarınızdan uzakta bulunduğunuz sürece yemin ederiz ki bizler silahlarımızı bırakmadık. Ta ki biz Amraul Asad'a varıncaya kadar biz silahlarımızı bırakmadık. Allah Teala kafirleri yenilgiye uğrattı. Sonra Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem içeriye geldi ve Hazreti Ayşe ona sordu. Ya Resulallah, o gelen adam kimdi? Sen onu gördün mü? Evet, ben onu gördüm. O sordu. O kime benziyordu acaba? Hazreti Ayşe, o Hazreti Bihal Kalbi'ye benziyordu dedi. O kapıda duruyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o Cebrail aleyhisselamdı dedi. Burada aşikar olan melekler bile kendi silahlarını bırakmamışlardı. Sonra ona şu yöne doğru gidin dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hangi yöne dedi. O beni Kureyze'ye doğru gösterdi. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem duyuru yaparak hepimiz Beni Kureyze'ye gideceğiz dedi. Sonra ikindi namazımızı orada kılacağız. Sonra derhal yola çıktılar. Sahabelerin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e itaati öyle güzeldi ki yolculuk esnasında ikindi namazının vakti gelmişti ve hatta hemen hemen ikindi namazının vakti geçmek üzereydi. Bazı sahabeler namaz vakti geçiyor, onun için biz namazımızı kılalım dediler. Fethül Bari'de belirtildiğine göre çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oraya gideceğiz ve ikindi namazımızı orada kılacağız dedi ve oraya vardığımızda asır namazı yani ikindi namazı hemen hemen zamanı geçmişti ve buna rağmen biz namazımızı güneş batarken kıldık.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu her iki gruba da hiçbir şey söylemedi. Yani yolculuk esnasında namazlarını kılan sahabelere ve güneşin batmak üzere olduğu zaman namazlarını kılan sahabelere de hiçbir şey söylemedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi çağırdı. Ona kırmızı renkli ukab denilen bir sancak verdi. Bu detaylar Sahih-i Buhari'de ve diğer tarihi sayfalarda belirtilmiştir. İlk önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi bir grup sahabeyle ileriye gönderdi. Sonra onların arkasından onları takip etti. Hazreti Mirza Beşir Ahmet sahip bundan bahsederek şöyle söyler: Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Savaşı'ndan kurtulduğunda, serbest kaldığında şehre gitti ve silahını çıkartarak banyo yaptı. İlahi bir emir almaksızın silahını çıkartmaması gerekirdi. Çünkü Beni Kureyze'nin isyanı ve hainliği hala devam etmekteydi. Ve ona haber verildi, derhal Beni Kureyze'ye doğru gidin denildi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem genel bir duyuru yaparak herkes hazırlansın dedi. Ve Beni Kureyze'nin kalelerine doğru gidilecektir. Ve ikindi namazı da orada kılınacaktır. Daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi diğer sahabelerle birlikte önden gönderdi. Bu Hazreti Ayşe radıyallahu anha ile ilgili olarak da referans olarak bildirilmiştir. Bu bir vizyondu, görüştü ve Hazreti Ayşe de bunu görmüştü. Ve bu gayet mümkündür. Beni Kureyze'ye gitmekle ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Beni Maktum'u da gönderdi. Onları koruyucu olarak gönderdi. Hep beraber yola çıktılar ve çarşamba günü Beni Kureyze'ye yolculuk yaptılar. Zülkada'dan 7 gün kalmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem silahını kuşandı, kalkanını da aldı ve atına bindi. Müslümanların 36 atı vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle yola çıktı. İbn-i Sa'd'ın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle beraber 3000 kişi vardı. Söylendiği gibi Hazreti Ali Beni Kureyze'ye herkesten önce ulaşmıştı. Daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ensar ve Muhacirinlerle beraber oraya ulaştı. Ebu Kutada'nın bildirdiğine göre biz Beni Kureyze'ye vardığımızda Hazreti Ali bayrağını yere koydu ve bizi görünce biliyordu ki savaş hiç kaçınılmazdı. Onlar kendilerini kalelere çektiler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ve onun mübarek hanımlarına küfür etmeye başladılar. Ebu Katada biz sessiz kaldık dedi. Biz onların belalarına, küfürlerine hiç cevap vermedik. Bizim kılıcımız sizinle bizim aramızda karar verecektir dedik. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem da Beni Kureyze'ye vardı ve kaleye yakın bir dağın altında durdu. Ona Beri Anna denilir. Bu Beni Kureyze'nin kuyularından biridir. Sirret Hatemen Nebiyin adlı kitabında Hazreti Mirza Beşir Ahmet, Hazreti Ali oraya vardığında kızgınlığını belirteceğine veya onların hainliklerinden dolayı özür dileyeceğine, Beni Kureyze, Huyey bin Aktar da dahil olmak üzere Beni Nazir'in baş lideriydi. Bu isyanın ortaya çıkmasına neden olmuştu. Verdiği söze göre onlarla beraber oldu ve açıkça Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür etti. Bu yetmiyormuş gibi bir de çok kötü ve çirkin sözlerle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in temiz hanımlarına da kötü sözler söyledi. Hazreti Ali kendi birliğiyle yola çıktığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem silahlarını kuşandı ve Medine'den çıktı. O anda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem atına binmiş ve etrafında birçok sahabeleri bulunuyordu. O Beni Kureyze'nin
kalesine vardığında Hazreti Ali'yi kendisini karşılamak üzere geldiğini gördü. Hazreti Ali, ey Allah Teala'nın Resulü, daha fazla ileriye gitmenize gerek yoktu dedi. Bizler burada yeteriz dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem anlamıştı. Beni Kureyze benim hakkımda kötü sözler mi kullandı? Ve Hazreti Ali Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in oraya gelmesinden kaçınıyordu. Hazreti Ali, evet Allah Teala'nın Resulü dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olur dedi. Peki Uziya Musa bi eksere bir haza. Bunun anlamı Musa bile bu insanlar tarafından çok büyük acılara duçar oldu. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ilerledi ve Beni Kureyze'nin kuyularına gelince orada kamp kurdu. Başka bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye üzülme, onlar ne söylemişlerse benim önümde onu aynı şeyleri söylemeye cesaretleri yoktur dedi. Sonra çok cesaretle öne çıktı. Bu savaşta sahabeler tarafından yenilen yiyecekten de bahsedilir. Bütün sahabeler yatsı namazında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler. Sa'd bin Ubada hurma yüklü bir deveyi getirdi. Onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ve Müslümanlara verdi. O akşam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hurmalar harika bir yiyecektir dedi. Beni Kureyze'nin ablukası ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sabahleyin geldi ve önünde okçuları vardı. Musevilerin kalesini sardılar. Onlara taş attılar ve ok yağdırdılar. Bunu kalelerine de yaptılar ve akşam vakti gelmişti. Müslümanlar Musevilere tek tek saldırdılar. Onlar okların geldiğini görünce onlar yenilmekten başka bir çareleri olmadığının farkına vardılar. Sonra ok atmaktan vazgeçtiler. Onlar bizi bırakın sizinle konuşacağız dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tamam dedi. Onlar sonra Nebaş bin Keys'i Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gönderdiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Musevileri oradan ayrılmalarına izin verdi. Böylece Beni Nezir oradan ayrıldı. Onlara bizim malımızı, silahlarımızı alın, hayatımızı bırakın dediler Müslümanlara. Museviler biz herkese her şeyi bırakıyoruz. Sadece bir devenin alabileceği kadar yiyecek alacağız dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu reddetti. Ribaş bizim mala ihtiyacımız yok dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kalelerinizden çıkın ve kararı, hükmü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e göre verelim. Museviler buna kabul etmeye hazır değildiler ve Nubaş geriye döndü. Beni Kureyze'nin liderleri aralarında danıştılar. Nubaş onlara ne olduğunu anlattı. Bu abluka çok uzun hale geldi. Ka'b bin Asad kendi insanlarına seslenerek şöyle dedi. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki başınıza sınav inecektir ve bunu siz gözlerinizle göreceksiniz. Size 3 öneriyi söyleyeceğim. Bunlardan hangisini isterseniz kabul edin. Onlar bu öneriler nedir dedi. Ka'b bin Asad, biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e onun gerçek peygamber olduğunu da kabul ederiz. O Allah-u Teala'nın peygamberidir. Bu aşikardır. Sizler onun ilahi kitaplarını okumaktasınız. Eğer ona inanır ve onu kabul ederseniz sizin hayatınız, malınız, aileniz, evlatlarınız korunmuş olacaktır. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki siz gayet iyi bilmektesiniz ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o peygamberdir ve onu kabul etmememizin nedeni onun Arabistan'dan oluşudur. O Beni İsrail'den değildir. O nereden gelirse gelsin, kim olursa olsun Allah-u Teala onu peygamber yapmıştır. Sonra bunu kabul etmemiz gerekir. Bizler onunla yaptığımız sözleşmeleri bozmak istemiyoruz. Bu problemler Hüveyd bin Aktar tarafından bize getirilmiştir. O da o topluluğun içinde oturmaktaydı. Sonra Ka'b, hatırlıyor musun? İbn Cevaz geldiğinde sana ne demişti? Ben alkol, sirke ve hurma olan toprakları bıraktım. Bu Beytül Makdes'tir. Ve su, arpa ve hurma olan toprağa geldim. Ona sordular niçin?
Ka'b bin Asad onlara Musevi din bilgininden bahsederek bir peygamber gelmek üzeredir. O zaman ben hayatta isem onu kabul edip ona inanmayı isterim. Eğer o benden sonra gelirse herkesin onu bilmesini istiyorum ki onu herkes kabul etmelidir ve takip etmelidir ve ona yardım etmelidir. Ben her iki ilahi kitaba da inanmaktayım. Önceki ilahi kitap ve sonraki ilahi kitaba da inanmaktayım. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelen ilahi kitaptan bahsetmektedir. O benim selamımı ona iletin. Ben onun doğruluğunu tasdik etmekteyim. Ka'b gelin biz onu takip edeceğiz, onu kabul edeceğiz dedi. Beni Kureyze bunu kabul etmedi. Biz hiçbir zaman Tevrat'a aykırı olarak, Tevrat'ın talimatlarına aykırı olarak davranmayacağız dedi. O Musa Aleyhisselam'ın kitabıdır ve biz hiçbir başka ilahi kitabı değiştiremeyiz. Ka'b eğer bunu kabul etmiyorsanız ikinci önerim şudur. Biz hanımlarımızı ve çocuklarımızı öldürelim. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sahabelerine saldıralım. Bu yolla hiçbir korkumuz kalmayacaktır. Böylece bizimle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasında karar verilmiş olacaktır. Eğer öldürülürsek ölelim. Çünkü arkamızda hiçbir neslimiz kalmayacaktır. Onlarla ilgili bir üzüntümüz de olmayacaktır. Ve biz zafere ulaşacağız. Ben yaşıma yemin ederim ki ondan sonra evlenir ve birçok çoluk çocuk sahibi oluruz. Beni Kureyze biz masum çocuklarımızı ve hanımlarımızı öldürelim mi dediler. Ondan sonra ne hayat olacak arkada? Ka'b eğer bu teklifi de kabul etmezseniz bu akşam Sebet akşamıdır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşları bizim açımızdan emniyette hissedecekler kendilerini. Onun için biz onlara bu akşam saldıralım ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeleri böylece kandırırız onları. Onlar biz Sabet akşamımızı ziyan edemeyiz dediler. Bu daha önce bize hiç yapılmamıştır. Bu üç öneri Beni Kureyze tarafından kabul edilmemişti. Sonra başka bir Musevi Emir bin Suda Musevilere seslenerek ey Museviler siz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le sözleşme yaptınız. Ben bu sözleşmenin parçası değilim. Sizin yaptığınız sözleşmeyle hiçbir alakam yok. Ondan sonra yaptığınız hainliğin de bir parçası değilim. Onu kabul etmiyorsunuz. Eğer onu kabul etmiyorsanız en azından Musevi talimatlarına bağlı kalın. Ona fidye verin. Onlar bizim fidyemizi kabul edecekler mi etmeyecekler mi bilmiyorum dedi. Kendimizi serbest bırakmak için biz bunu yapmayacağız. Bu mümkün değildir dedi. Bunun yerine ölelim daha iyidir. Sonra Amir başka kalede yapacağımız hiçbir şey kalmamıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in koruyucularına geçerek Hazreti Muhammed bin Müslim'a orada nöbet tutuyordu ve ona sordu. Sen kimsin dedi. O Ömer bin Soda'yım dedi. O da geç dedi. Sonra o şöyle dedi. Ey Allah'ım asil insanların hatalarını örtmekten beni mahrum eyleme. Sonra oradan geçti. Sonra o kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in camisine geldi. Orada sabaha kadar kaldı ve sabah olunca oradan ayrıldı. Ve nereye gittiği bilinmemektedir. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bildirildiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bağlılığından dolayı Allah-u Teala ona kurtuluş yolunu gösterdi. Kurtuluş verdi. Aynen onun gibi Ka'b'ın söylediği şeyleri dinleyen 3 kişi daha kaleden ayrıldılar ve Müslüman oldular. Bu yolla kendi hayatlarını, ailelerini ve mallarını korumuş oldular. Hazreti Ebu Lababa'nın da olayı vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kalelerin etrafındaki ablukayı daha da sıkılaştırdı. Bu abluka çok zordu. Sebet gecesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e mesaj gönderdiler ve ricada bulunarak Hazreti Ebu Lababa Münzir Ensari o saygınlığı olan bir kişiydi. Benu Aus kabilesinden beni
Kureyza'nın müttefiklerindendi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu gönderdi. Ebu Lababa'yı gördüklerinde bir adam ona doğru geldi. Onun önünde kadınlar ve çocuklar ağlamaya başladılar. Hazreti Ebu Lababa yumuşak kalpli olmasından dolayı çok etkilendi. Bu Musevilerin bir pilotuydu, bir planıydı. Ka'b bin Esed, ey Ebu Lababa, biz seni danışmak için çağırdık. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir kararı kabul etmez. Onun kararını kabul edelim mi etmeyelim mi? Siz ne düşünüyorsunuz dedi. Hazreti Ebu Lababa evet kabul etmelisiniz dedi. Aynı zamanda elini gırtlağından geçirerek Hazreti Ebu Lababa Allah-u Teala'ya yemin ederim ki ben hala orada duruyordum. Ben Allah-u Teala'ya ve onun peygamberine bağlılık göstermediğimi hissettim. Ve sonra çok utandım. Ne yaptım dedim ben. Ben elimle böyle işaret ettim. Sonra inna lillahi ve inna ilahi raciun dedim. Bütün sakalım gözyaşları içindeydi ve millet beni bekliyordu. Ben başka bir yoldan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in camisine geldim. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gitmedim. Kendimi bir sütuna bağladım. Böylece kendime ceza verdim. Ben ya ölünceye kadar bu sütunu bırakmayacağım veya Allah-u Teala bu hareketi yaptığımdan dolayı beni affedinceye kadar ben buradan ayrılmayacağım dedi. Ve Allah-u Teala ben artık beni Kureyza'ya asla dönmeyeceğim. Çünkü ben o yerde Allah-u Teala'ya ve Allah-u Teala'nın peygamberine bağlılığımı göstermedim. Bir daha onları görmeyeceğim, onlarla konuşmayacağım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yaptığımı öğrenince o yalnız bırakılmalıdır. Allah Teala ona göre davranacaktır. O bana gelmedi. Eğer gelseydi onun affedilmesi için ona dua edecektim. Ama gelmediği için onu yalnız bırakın. Hazreti Ebu Lababa ben çok büyük stres altındaydım. Birçok geceler ne yedim ne içtim. Ve buradan ya Allah Teala beni affedinceye kadar ya da ölünceye kadar buradan ayrılmayacağım. Sonra kendi gördüğü bir rüyasını hatırladı. Beni Kureyza'yı abluka altına almıştık ve ben toz toprağa pisliğe bulanmıştım ve bundan kurtulamıyordum. O pisliğin kokusundan adeta ölmek üzereydim. Sonra bir nehir gördüm ve o nehirde yıkandım ve tertemiz oldum. Sonra güzel koktum. Bu rüyanın tefsirini Hazreti Ebu Bekir'e sordum. O sen bir sınavdan geçeceksin ve o seni strese sokacak. Sonra bundan kurtuluşa ereceksin dedi. O sütuna bağlandığımda Hazreti Ebu Bekir'in bana söylediğini hatırlıyorum. Daima dua ettim ve Allah-u Teala benim tövbemi kabul etsin diye dua ettim. Ben o durumda çok zayıf oluncaya kadar kaldım. O sütuna bağlanmıştım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni o durumda gördü. Ben 6 gece o durumda kalmıştım. Sonra Allah-u Teala Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Ebu Lababe'nin affedilmesiyle ilgili olarak bir ayet indirdi. Allah-u Teala kendi hatalarını bilenler, kötülüklere iyilikler yapan, Allah-u Teala onlara mağfiretle döner. Hiç şüphesiz Allah-u Teala affedendir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu vahiyi sabahleyin aldı. Onun Hazreti Ebu Lebaba'nın affedilmesiyle ilgili o an Hazreti Ümmü Selma'nın evindeydi ve yüzü gülüyordu. Hazreti Ümmü Selma onun sabahleyin tebessüm ettiğini gördüm diyor Ümmü Selma. Ona ey Allah-u Teala'nın Resulü Allah-u Teala daima seni mutlu kılsın. Siz gülümsüyorsunuz. O Ebu Lebabe'nin affıyla ilgili olarak vahiy aldım dedi. Ey Allah-u Teala'nın Resulü ben bu müjdeyi ona vermeyeyim mi? Tabii gidebilirsin, o müjdeyi verebilirsin dedi. Sonra giderek kapının girişinde durdu. Ey Ebu Lubaba mutlu ol dedi. Allah Teala senin tövbelerini kabul etti. Sonra Ebu Lubaba'yı çözmek için gitti.
O hayır beni çözme dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni çözmelidir. Sadece Resul-i Ekrem çözmelidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldıktan sonra onu mübarek elleriyle çözdü. Ebu Lubaba, ey Allah Teala'nın Resulü, benim tövbem, affım, bu evi terk edeceğim. Çok büyük hata yaptığım yeri bırakacağım, gideceğim. Ve bütün malımı, varlığımı Allah Teala'nın yolunda harcayacağım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, malının 1/3'ünü Allah Teala'nın yolunda harcaman yeterlidir dedi. Açıklığa getirilmesi gereken bir şey, Ebu Lubaba'nın bu bahsettiği olay Sihah-i Sitta'da belirtilmemiştir. Ebu Lubaba'nın yaptığı el hareketi belki hayalinden olan bir şeydir. Bu olay tarihi yapraklarda belirtilmiştir. Hz. Mirza Beşir Ahmet bundan da bahsetmiştir. Sonuç olarak Beni Kureyze ablukada planlarını böldüler. Onların fikirleri Müslümanları kaleye davet etmek ve onlarla iyi ilişkiler bulunanları, böylece sadelikleri dolayısıyla onları kandırabilirlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aklında onlarla ilgili ne vardı ki? Böylece bunun ışığında kendi planlarını uygulamak istediler. Böylece bir kişiyi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e göndererek Ebu Lubaba'nın Münzer Ensari bu konuyu ve onunla danışmak için onu istediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Lubaba'ya izin verdi ve o kaleye gitti. Beni Kureyze'nin lideri Ebu Lubaba kaleye girer girmez onun kalbine acılarını, sıkıntılarını hemen yüklemek istedi. Etrafını Musevi kadınlar, çocuklar sardılar ve hep birlikte ağlamaya başladılar. Öyle ki Ebu Lubaba onların ağına düştü ve o kaleye girince onların üzüntüsünden dolayı çok etkilendi. Beni Kureyze, ey Ebu Lubaba, işte durumumuz böyle, gözlerinin önünde. Kalemizden çıkalım ve kaderimizi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e mı bırakalım? Ve Ebu Lubaba olumlu olarak cevap verdi ve aynı zamanda da elini boğazından geçirerek ölüme mahkum edilecektir işareti verdi. Bu kesinlikle yanlıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem küçücük bir göstergede bile böyle bir niyeti yoktu. Onlar bu rolü oynadılar ve Ebu Lubaba bu acı ve üzüntü tarafında bu fikir hiç şüphesiz ölüm değildi. Ebu Lubaba'nın acıması ve kızgınlığı dolayısıyla kendisini sütuna bağladı. Ta ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu affedinceye ve onu kendi elleriyle bağını çözünceye kadar orada kaldı. Bu Beni Kureyze'nin tahribuna, mahvolmasına neden oldu. Ve onlar inatçılıkla kalelerden çıkmayacaklarını ve kendilerini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in eline vermeyeceklerinde ısrar ettiler. Bunun detayları daha sonraki hutbelerde belirtilecektir. Pakistan'daki Ahmediler kendileri için de dua etmeleri gerekir. Oradaki problemler, sıkıntılar gittikçe artmaktadır. Onlar gittikçe Allah-u Teala'ya yaklaşmaya gayret etmelidirler. Çünkü onların durumları gittikçe daha da kötüleşmektedir. Allah-u Teala onlara merhamet eylesin. Bazı insanlar hapistedir. Bütün dünyadaki insanlar Pakistanlılar için dua etsinler. Allah-u Teala onların dinlerini, imanlarını güçlendirsin. Ayrıca Bangladeş'tekiler, Sudan'dakiler için de dua ediniz. Onlar da savaş durumundan geçmektedirler. Cezayir'de de durumlar çok kötüdür. Kim kelime-i şehadet getiriyorsa hapise atılmaktadır. Allah-u Teala onların dinlerini güçlendirsin. Sudan'dakiler de zorluk içindedirler. Onlar için de dua ediniz. Onlarda da savaş durumu vardır. Kelime-i şehadeti getirenlere çok büyük zorluklar ve problemler yaratılmaktadır. Bu da İslamiyet'e karşı olan düşmanlıktan kaynaklanır. Onlar Müslümanlara ellerinden geldiği kadar çok büyük kötülükler yapmak istemektedirler. Onlar için çok derinlemesine dua ediniz. Allah Teala İsrail hükümetinin elini durdursun, Amerikan hükümetinin elini durdursun ve büyük güçlü ülkelerin de ellerini durdursun. Onlar her türlü güce sahiptirler.
Müslümanlar Allah Teala'nın talimatlarına göre hareket etmelidirler. Onlar herkese örnek olmalı ve aralarındaki farklılıklardan vazgeçmelidirler. Fakat bunun olduğunu görmemekteyiz. Ancak o zaman Allah Teala'nın desteği ve yardımı gelebilir. Allah Teala bizlere ve bütün Müslüman ümmete buna göre hareket etmelerini nasip eylesin. Amin. लेकिन इसके लिए मुसलमानों को भी अपने अमल अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक ढालने होंगे और भाई भाई होने का नमूना बनना होगा। आपस के इख्तिलाफात को ख़त्म करना होगा जो हमें नज़र नहीं आ रहे कहीं, तभी अल्लाह ताला की मदद का वादा भी पूरा होगा। इसके बगैर तो नहीं हो सकता। एक मोमिन बन के रहना पड़ेगा मुसलमानों को। अल्लाह ताला हमें भी और तमाम मुसलमानों को भी इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر